What's up? Excuse me, excuse me. How you doing now? I'm fine. This one just dey snap selfie like this. E be like say you dey find who go take you normal shot o. Yeah, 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 yeah. You dey find person wey snap picture? Yes. See, actually, my name is Destiny. I do good for a living. Really? I dey help people. Oh, that's nice. And I dey always help girls. You be mumu. But make I just park this bike now. I will take you picture. See, forget this delivery wey I dey do o. I be photographer. You see Sabinus? Na me dey snap am picture. For real? I dey tell you, I go give you five shots now. We just pray. Now, just park this my bike. Yeah, yeah, yeah. Okay, let me remove this one. Chai! Yeah. So now, see wetin go happen like this now. You go give me fine style. You go come for this flower like this. Okay, like this. 70 years old man. See it. So that the picture, e go go well. Will you keep quiet? Apostle will hear of this. Look at this picture. Oh my God. I tell you say forget this delivery work wey I dey do. You understand? I be pure photographer. Sabinus, na me dey snap am picture. Thank you, thank you. And na wetin good Samaritan dey always do. Thank you. Okay now. Bye bye. Yeah. Jesus! Look it here. I don't understand. You think say you dey wise? This might be there. Wait. You be mumu. Look it here. Let nothing happen to this bike. Yes, sir. And if you do, you know what it means. You are going to pay with your collateral. Yes, sir. Paying with your collateral means you are going to pay with your land document and whatever thing you have in this life. Hey! I never even start. I never deliver sef. Na today I just dey start. I never deliver one. Dem don thief the bike. Dem don thief the bike. Dem don thief the bike. Wetin I go talk? Na your mumu na too much. Photo.